Bueno, mi gente, aquí estamos ya en Cuba ya. Vamos a estar saliendo a echar unas pesquitas aquí por Boca Marioc. Vamos a salir en el CAE. Como pueden ver ahí, miren cómo está el día. No salí ahí por la madrugada a coger chicharro, ni coger sardina, nada de carnada, estoy muy cansado. Tuve un viaje muy largo, con mucha escala, casi 48 horas sin dormir. Y voy a salir a hacer un poco de microllí, un poco de carnada viva con chicharro, con sardinas, si consigo alguno, si no con algún ronquito vivo, algún pescadito, como nos va ahí. Ya verán en el video, espero les guste. Bueno, mi gente, aquí vamos saliendo ya de Boca. Vamos a echar una pesquita. No saben lo contento que me siento. Los deseos que tenía de salir a pescar aquí en Cuba. Ya llevaba 6 meses, más de 6 meses sin salir. Y bueno, ya estamos de regreso en el agua. Y qué mejor día como hoy. Miren cómo está este día. Una lástima no haber salido a buscar carnada viva temprano, pero mañana voy a salir también a buscar carnada viva. Así que para que no se pierdan los próximos videos, pescando al vivo, pescando serrucho, pintadilla, vamos a buscar algunos buenos peces. Suscríbanse al canal y siempre que puedan no dejen de dejarme un like y un comentario. Es muy bueno para que el canal siga creciendo. Vamos a ver, cogimos, así sirve para carnada, para ponerla en el vivo. Espectacular. Muy bueno, muy bueno. Tenemos un civilito para ponerlo en el vivo. Tenemos la carnada para el vivo ya, como pueden ver aquí bien temprano en la mañana, para poder salir a buscar los peces grandes. Y no puede ser mejor carnada que esta. Vamos a estar poniendo por arriba, por el lomo, por aquí. Y vamos a soltarlo. Ponerla hacia detrás. Y bueno, vamos a salir a hacer microllí y después veremos cómo nos va. Lo que estamos utilizando es la caña que siempre estoy utilizando últimamente en el canal. Una caña de hacer jigging lento, con un carretico Pain Pulsewit de 2500, en línea trenzada de 15 libras y fluorocarbono de 20 libras. Vamos a estar haciendo jigging con eso, un jiggcito movimiento de la cabeza rosada. Es bastante fosforescente este allí. Ya tuvimos la primera capturita, el civilito que pudieron ver para carnada. Vamos a seguir probando a ver cómo nos va en la jornada de hoy. Vamos, chicos. Bueno, mi gente, miren esto. Tuvimos un ataque en la caña gruesa y perdimos el civil completo. Comió por adelante, comió por atrás, pero no comió por donde tenía que comer. Bueno, voy a intentar conseguir otra carnada. Tenía mucha fe con esta carnada, una carnada muy buena, pero bueno, ya no tenemos carnada para el vivo. Vamos a ver qué podemos conseguir ahora. Vamos a probar aquí, mi gente, a ver si logramos volver a conseguir la carnada para el vivo. Está un poco brisote de las mañanas ahora, entonces me mueve mucho el aire. La captura del día. Vamos a pegar con la primera, vamos a ver qué cosa es. Esta está bastante bueno. Jala bastante duro.
O si lo logro despegar de fondo, no sé si se pegue de fondo, lo pegué pegado al fondo. En contra del sol, no logro ver qué. Lo que sea tiene buen tamaño. Es un cochinito de buen tamaño. Tiene el cuero duro. Aquí lo tenemos. Ahí está mi gente. Un cochinito. Déjame ver si logro poner la caña en una posición bastante cómoda. Ahí está mi gente. La primera captura del día. Vamos por más. El cabecita roja este de 21 gramos. De 21 gramos, como pueden ver ahí. Pequeño. Estos fueron los que perdí uno por la mañana. Son muy buenos esos. Pero vamos a probar nuestro pequeño para que vaya a lograr coger la carnada. Estoy casi seguro que con este guisito sí vamos a coger la carnada para el vivo. Vamos a ver, me da igual lo que parezca, un ronco que una rabirrubia, que un pez lagarto, que lo que sea. Vamos a ver qué ponemos ahí. Pegado un segundo pescadito, vamos a ver si sirve para carnada, si no es muy grande. De fondo, y si sirve. Esto no sirve ni para carnada, ni sirve para nada. Vamos a liberarlo. Pez lagarto. Miren qué pez más feo. Tiene un reguero de dientes. Esto es increíble, esto se le tira a todo. Eso come lo que sea. No, si llegué hoy, yo lo pescaba hacía 6 meses. Ya estaba sin nada para subir ni nada, ahora voy a empezar a subir. Ya voy a tener para subir ahora, vamos a ver. Voy a estar pescando bastantes días, vamos a ver. Si es rato no subí. Es fácil. Estaba loco por caer en el agua. Otro bicharraco más de esto. Es una plaga lo que hay de esto. No sé si pueden apreciar en el video la cantidad de personas que pescando hoy. Muchos barcos, cámaras, están muy lejos. Estamos en zona por aquí de ellos. Y para allá atrás también hay muchos más. Bueno, mi gente, si traemos algo, vamos a ver si sirve para carnada. Qué pez más lindo. Nunca había capturado esto. Aquí. Tiene esa doncella. Tiene como una mancha también plateada aquí. Un pez muy bonito, muy bonito. Vamos, estamos pegados, gente. Vamos a ver si tenemos la carnada, ojalá.
pescadito bastante antiguo, puede ser que sea una cojinuita, algún tipo de civilito. Vamos a ver qué cosa es. Lo que sea es bastante antiguo. Un bajonado. Un bajonado, mi gente. Pero creo que está demasiado grande para tirárselo al vivo. Demasiado grande. Estamos pegados otra vez. Otro bajonado más, de buen tamaño. Ahí también, otro bajonadito más. Qué lindo. De buen tamaño también. Como el que traemos ahora. Ese es bajonado también. Esta zona estaban picando. Llevamos 2 seguidos. ¡Ah! Se soltó, chico. Se soltó ese. Qué lástima, estaba bueno también. Y estamos pegados, mi gente. Estamos pegados. Vamos a ver qué traemos aquí. Ese es bajonado también. Voy a ver el vivo, ¿verdad, mi gente? Estamos pegados en lo importante. Vamos a ver qué tenemos aquí. Wow. Lo que voy a hacer así está bueno. Creo que se rucho, mi gente. Y cubo muy bueno. Ave María. Ese rucho, mi gente, está bueno. Ah, no, picúa. Picúa muy buena. Ahí está. Ahí está mi gente. Ahí está mi gente. Un buen pez ahí. Ahí está. Sacó el zumo porque estaba cansado de sacar el otro. Y cayó después. Inclusive lo tengo todavía ahí atrás. Como pueden ver, enganchado todo el otro pez. Miren, Mike, opinan de la capturita esta. Una picudita de buen tamaño. No es gigantesca ni es chiquitica. Está buena, es un tamaño bueno para comer. Una muy buena pieza. Una picudita buena. Con la sardina me regaló el amigo hoy. Mi gente, vamos a empezar a bajar ya para la orilla.
Ya han visto que he cogido hasta ahora, la picúa, 2, 3 bajonados, un cochinito. Y miren cómo está el mar este, es un aceite, el agua está linda, linda, linda. Pero hace tremendo sol, ya es casi el mediodía. Y estoy cansado, vamos a dejarlo para mañana. Mañana voy a salir y voy a coger chicharro. Así cogemos un serrucho, hay bastante picúa, hay mucho pescado de diente, perdí muchos gigas en la mañana. Y sé que si sigue así la cosa, debe haber pescadito para mañana. Vamos a ver. A veces la pesca es así, a veces piensa, hay hoy que no traes la carne, mañana vengo y no hay, es así. Pero bueno, ya veremos ya. Así que ya saben, si les gustan los videos, déjenme un like, un comentario, suscríbanse, déjenme en los comentarios qué opinan sobre esta pesca, qué quisieran que pesca que haga, todo lo que opinen ahí déjenlo, que siempre leo los comentarios y disfruto mucho responderles. Vamos a ir bajando y a lo mejor les enseño el pescado cuando lo limpie. Vamos a ver qué hacemos. Muchas gracias a todos ahí por el apoyo. Realmente, ya estamos viendo para un poco de revoltura en la orilla. Y les voy a mostrar las capturas que tuvimos hoy. Una picuita, un cochinito, bajonado, 2, 3 bajonaditos. Y bueno, lo que vieron que se nos fue. Tuvimos un poco de captura en PC. Por lo menos no nos morimos de hambre, tenemos que hacer para comer ahí. Y ya, vamos a cerrar la jornadita hoy. Espero les haya gustado. Recuerden darme un like, un comentario, compartir los videos, que es muy importante para el canal. Así que dale, muchas gracias a todos por ver el contenido. Ahí está, están los peces. Como limpiar los pescaditos que cogimos aquí en la orilla de la playa aquí, para llevárnoslo para casa. Un bajonadito este, otro bajonadito, otro más, 3 bajonaditos. Un cochinito, no sé cómo ustedes lo llaman, yo lo llamo cochinito. Y una picúa. Mira, la pieza del día hoy. Abajo, ¿no? El cochinito. Y una carne muy rica. Lo que un pellejo duro de pelar y con el sabaco.